Entonces yo soy Keria y está yo Valentina. Ahí está mamá y ahí está papá. Porque vamos a hacer una fogata y ¿qué creen? ¡Miren! Ay, va a estar bien. Son bombones. ¿Qué es? ¿Qué es, hija? ¿Bombones? A ver. Fogata, no manches. Ay, no veo más. Hazte para allá. Ah, ya. ¿Está difícil? Sí, muy difícil. Es que estas ramas están Ey. que tienen como piquitos. ¿Sí? Sí. Ay, yo no quiero. Ah, ok. Aguas. Ya. Pidan su deseo, niñas. Deseo que yo quiero ya tengo otro. Yo quiero un pedito de Nomás más. no sé qué olor vaya a soltar. Ay, de veras. Por este árbol, no sé. Es el de ¿Guayafresa? Guayafresa. Pero qué bonito se mira. Se ve bien bonita, ¿verdad, niñas? Sí. ¿Les gusta? Sí. ¿Tai? Ya hay que poner los bombones. Espérate. ¡Comer! Mira. ¿Qué? Vamos a coserlo. ¿Te gusta, hija? Tai. Tai. Sí, me gusta. Me encanta. No me gusta, me encanta. Ay, pero se está cociendo muy rápido eso. Así, mira, yo te ayudo. Ya, Tai. Va, Dayan. Oh, Allí, hija. tengo miedo. ¿Pero por qué? Ah, mira, yo te ayudo. Mira. Papá, hay una salchicha. Está bien quemado. Se trae bombones. Tai, ya. Eso se escucha, ¿no? Ay, se escucha bien. Mira qué padre se mira la fogata. Me como. Qué rico. Ay, Valentina, tus bombones. Hija, casi te chamuco tu bombón. Ay, Valtayari. Ten, hija. ¿Qué le pasa? Te vas a ver a pura madera. Ya sé. Qué rico. Huele a dulcecito la madera, Kevin. Ay, eso ya está súper chicharrado. ¡Sóplale! Que le muerdan. A ver. Muérdele, Tai. Eso. ¿Rico? ¿Y la de papi? ¡Ay, Dios! Adiós. Falta el mío. Ay, ya se vino más grande. Fíjate, te está derritiendo. Ay, hija. Manches, está bien bonita la fogata. Ya se hace. Ay,